Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз, комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕмгуысткӕнынады фарстытӕ Гаглойты Аланӕн Мӕскуыйы уыд кусӕгон фембӕлд Дмитрий Козакимӕ. Бинонты хсӕн хъаугъайы фарстытӕ. Пресс-центр «Спутник»-ы уагъд ӕрцыд пресс-конференци. Туризм райтынг кӕныны хъуыддаг куыд фӕахъаз уыдзӕн нӕ республикӕйӕн, зындгонд гиды хъуыдытӕ ацы фӕдыздӕхӕны. Президент Гаглойты Алан Мӕскуыйы фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Дмитрий Козакимӕ, хъусын кӕны паддзахады сӕргълӕууӕджы пресс-службӕ. Фембӕлды ныхас цыд дыууӕварсон ӕмгуысткӕнынады актуалон фарстытыл, уӕлдайдӕр та нӕ республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты фарстытыл. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Бинонты хсӕн цардуагон хъаугъайы фарстытӕ ӕнахъом сывӕллӕтты бахъахъхъӕнын, уыдоны мӕгуырау ӕмӕ фыдуаг ахаст, стӕй иумиагӕй цӕрджытӕн комплексон психологон ӕххуыс кӕнын. Ацы фарстытӕ раразмӕ ӕрцыдысты пресс-конференцийы. Журналистты хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна дӕр. Пресс-центр «Спутник»-ы тӕрхон цыд бинонты хсӕн цардуагон хъаугъайы фарстытыл. Ацы фарстыл дзырд цыд парламенты дӕр. Законы проектмӕ ӕркӕсыны нысанӕн рахаст ӕрцыд раздӕр ӕрсидты парламенты, фӕлӕ уӕд аиуварс ӕрцыд. Депутаттӕ нымайынц, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ацы фарстыл бакусын ӕмӕ баххӕст кӕнын. Уыимӕ иумӕ ахсджиаг у баланс бахъахъхъӕнын ӕмӕ бинонты хъуыддӕгты паддзахады ӕрдӕгӕй уӕлдай архайд ма ӕруадзын. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у нӕ менталитеты хицӕндзинӕдтӕ бахынцын, банысан кодта Бесаты Зита. В этих вопросах должны участвовать комплексно, и если есть необходимость, что должны констатировать соответствующие органы, как Министерство внутренних дел, так и судебные органы, и если в этом есть необходимость, то тогда мы должны принять соответствующий закон, который бы регулировал уже уголовную ответственность за данный вид преступления, нанесение побоев неоднократно, да, и либо уже с принесением тяжких вреда здоровью. Тогда тоже уголовный кодекс идет, и уже совокупности по нескольким статьям идет ответственность. Поэтому для меня судебная практика не показала тенденцию к увеличению за таких видов преступлений со стороны мужчин в отношении женщин. Статистика, она очень малая, то есть фактически нет обращения ни Министерства внутренних дел, ни судебные органы за защитой своих прав. Поэтому говорить о том, что у нас масштабно идет тенденция к тому, что есть увеличение в этом направлении и уголовная как бы составляющая, мы не можем. Но корректировать уголовное законодательство, если на это будет основание, я бы ужесточила наказание. Президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахад хӕсджын у ӕнахъом сывӕллӕтты бахъахъхъӕнын. Бирӕ хатт уыдон баззайынц ӕнӕхъусдардӕй кӕнӕ та ноджы ӕвзӕрдӕр сӕ цардӕн вӕййы тӕссаг. На сегодняшний момент у нас нет психиатрической больницы, у нас нет полноценного такого комплексного подхода к коррекции их здоровья. И что мы имеем? Вот у нас есть дети, которые находятся в такой семье, в таких семьях, где родители имеют психическое отклонение. Естественно, уполномоченный, положение уполномоченного – это вообще надзорный орган, а орган исполнительной власти в лице Министерства внутренних дел, в лице Министерства здравоохранения и в лице Министерства социальной защиты и труда, непосредственно органа опеки и попечительства, должны проводить тот алгоритм действий, который будет способствовать защите прав как несовершеннолетних граждан, так и их родителей. Потому что тот человек, который болеет, он в принципе не виноват, он тоже должен иметь право на охрану здоровья и медицинскую помощь. Дзырд ма цыд цӕрджытӕн комплексон психологон ӕххуыс кӕныныл дӕр. Уый тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у мадзӕлтты комплекс бацӕттӕ кӕнын. Психологон низ рагацау рабӕрӕг кӕнын фыццаградон мадзал у цӕрджытӕн диспансеризаци ауадзын. Огромная задача перед правительством, перед исполнительной властью сегодня разработать комплексный подход, программы соответствующие. Во-первых, пока надо на ранней стадии выявлять такие заболевания. Это надо проводить диспансеризацию, надо проводить во многих организациях, это правоохранительных службах, это военных службах, это на госслужбе, соответствующее тестирование на психическую устойчивость и так далее. То есть люди должны действительно в год 2 раза проходить соответствующее медицинское освидетельствование, проверку на выявление каких-то нарушений. Пресс-конференции дзырд проблемон фарстытыл дӕр, кӕцытӕ баст сты сывӕллӕтты мӕгуырау ӕмӕ фыдуаг ахастимӕ. Ахӕм сывӕллӕттимӕ баст конфликтон цаутӕ аскъуыддзаг кӕнын бирӕ скъолатӕ бафӕлварынц ахуырадон уагдонӕй сӕ ацух кӕнгӕ. Уый раст нӕу ӕмӕ проблема не скъуыддзаг кӕны, банысан кодта Бесаты Зита. Уымӕй уӕлдай ма конфликтон уавӕртӕй бирӕтӕ гӕнӕн ис ӕмӕ скъуыддзаг ӕрцӕуой скъолайӕн йӕхи мидӕг сывӕллӕтты психологты хайадистӕй. Такая тенденция была, то есть ребенок плохо себя ведет. Что делает руководство школы? Переводит из школы в школу. На вопрос, что меняется? Ничего не меняется. Мой вопрос к психологу. А что вы проводите в рамках своих полномочий, должностных обязанностей? Вы же есть звено между родителем и педагогами. И вы должны заранее увидеть тот внутриличностный конфликт, который существует в ребенке. Почему? То есть ребенок так просто не делает какие-то противоправные действия, не занимается какими-то проступками, значит, у него что-то, я вот повторюсь, значит, у него какая-то проблема, которую именно психолог и должен услышать, увидеть, прочувствовать. Это его задача. Октябры райдианы республикӕйы уагъд ӕрцӕудзӕн зонадон практикон конференци нырыккон психологийы проблемӕтӕ ӕмӕ сӕ аскъуыддзаг кӕныны фадӕттӕ, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн психологийы проблемӕты тыххӕй, фехъусын кодта сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын. Плитьяна Устаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан Москвайы госпиталӕй сӕ иуы бабӕрӕг кодта батальон Сарматы командир Наниты Владимир Че Геварайы. Цыран хӕстонтӕн хос кӕнынц уӕрӕсейаг дохтыртӕ. Сӕрмагонд хӕстон операцийы Че Гевара фӕцӕф 5 хатты. Президентимӕ ныхас кӕнгӕйӕ уый банысан кодта йӕ дӕлхай хӕстонты хъӕбатырдзинад. Алчидӕр сӕ йӕ хӕстӕ кӕй ӕххӕст кӕны намысджынӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг Наниты Владимир ӕмӕ госпиталы иннӕ хӕстонтӕн загъта, тагъддӕр цы сӕнӕниз уой, уыцы фӕндиӕгтӕ. Хъомылгӕнӕджы професси у ахсджиаг социалон мисси, кӕцыйӕн алы хатт дӕр кодтой стыр кад. Дзырдӕуы хъомылгӕнӕджы ӕмӕ скъолайы агъоммӕйы ахуыры уагдӕтты кусджыты боны фӕдыл президент Гаглойты Аланы арфӕйы. Бузныг уын зӕгъын уӕ зӕрдӕйы хъармдзинад ӕмӕ ӕгӕрон быхсынады тыххӕй. Ныфс мӕ ис дарддӕр дӕр уӕ профессионалон хӕстӕ бӕрнонӕй кӕй ӕххӕст кӕндзыстут, уымӕй, дзырдӕуы паддзахады сӕргълӕууӕджы арфӕйы. Ӕхсӕнгарз уавӕрты ӕфснайд ис, уый та радон хатт бӕрӕг кодтой Знауыры районы фадыгон инспектортӕ. Барадхъахъхъӕнӕг органты кусджыты рдыгӕй ахӕм мадзӕлттӕ ист цӕуынц, цӕмӕй ӕхсӕнгарзы хицау хъахъхъӕна мигӕнӕн ӕфснайыны ӕппӕт домӕнтӕ ӕмӕ ма ӕрцӕуа ӕнамонд цау. Азылды рӕстӕджы семӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Знауыры районы фадыгон инспектортӕ кварталы иу хатт бабӕрӕг кӕнынц не мбӕстӕгтӕм регистрацигонд ӕмӕ хорзӕхы нысанӕн лӕвӕрд чи ӕрцыд, уыцы ӕхсӕнгӕрзтӕ. Сӕ хицӕуттӕм лицензи ис ӕмӕ хӕцӕнгӕрзтӕ дӕгъӕлы ӕхгӕд сейфты кӕнӕ ӕфсӕн скъапты ӕвӕрд сты уый рабӕрӕг кӕныны нысанӕн. Также фенӕн байда с разрешительных документа. Просроченный куацен адай изимот кӕнӕм, охраница кӕнӕм байда сты УВД Знаурского района шалыме нӕуӕгӕй бадӕтта йӕ документтӕ ӕмӕ сӕ нӕуӕгӕй саразаватмӕ. Теджы кӕмӕндӕрты вӕйын байда ӕмӕ сын вӕйын байда просроченный вӕйын байда сӕ разрешительный документмӕ, ӕвӕд по акту йӕ изимот кӕнӕм байдамӕ, йӕ охранение хӕссын байдам нӕхимӕ. Кокойты Ӕхсар ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕхсӕнгарз ма ист ӕрцӕуы уӕд, кӕд ӕмӕ йӕ хицау амард ӕмӕ йе ввахс хиуӕттӕ ахӕм ничи ис, ӕхсӕнгарз кӕуыл сфидар кӕной. Ахӕм басгӕрстытӕ фадыгон милиционертӕ ауадзынц республикӕйы районты дӕр. Лӕмбынӕг хъусдард здӕхт цӕуы ӕхсӕнгӕрзты хицӕуттӕ ӕхсӕнадон фӕтк чи халы, нозт чи кӕны кӕнӕ наркотиктӕ чи пайда кӕны, афтӕ ма психикон низ кӕмӕн ис, уыдон рабӕрӕг кӕнынмӕ дӕр. Кӕд сӕм ахӕм категоритӕм исчи хауы, уӕд райст ӕрцӕуынц мадзӕлттӕ уыдонӕн сӕ ӕхсӕнгарз ӕмӕ лицензи ӕрисыны тыххӕй. Проверка ма кӕнӕм байда ху нӕ нуазы, ху галиу нӕ кӕны, мигӕнӕн йӕ сыхагмӕ ма раскъӕфа, афтӕ йӕ проверка кӕн. Судимостӕн мауа, наркология, учета масса стоят кана. Аудат проверка кӕнын байдам, семья благополучный, неблагополучный, хылгӕнӕг тӕхоны сты, мӕ кӕд алчидӕр нормально закъӕттӕм гӕсгӕ соответствовать кӕны, уӕдӕ мӕ фӕстӕмӕ дӕттӕм мигӕнӕн, кӕд нӕй, уӕдӕ фӕстӕмӕ нарӕсджын усы мигӕнӕн. Ӕхсӕнгарз цы уавӕртӕ ӕфснайд ис, уый фадыгон милиционертӕ бабӕрӕг кӕнынц рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ӕмӕ йӕ хицау хӕсджын у, цӕмӕй кӕм цӕры, уымӕ ма дӕгъӕлӕй чи хгӕны, ахӕм сейф кӕнӕ ӕфсӕн скъапп, ӕмӕ йӕхицӕй дарддӕр дӕгъӕлтӕ макӕмӕ хъуамӕ уой. Бинонтӕй бар никӕмӕн ис, цӕмӕй йӕм уа уӕлӕмхас дӕгъӕлтӕ. Ӕппӕт ацы мадзӕлттӕ барадхъахъхъӕнджытӕ райсынц, цӕмӕй ӕхсӕнгарз адавыны фадат ма уа ӕмӕ ӕнамонд цау ма ӕрцӕуа. Чиркъоты Регина, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ирыстоны алӕмӕттаг къуым хорз фадат ратдзӕн туризм райтынг кӕнынӕн, ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты нӕ республикӕйы гидтӕ дӕр. Нӕ бӕстӕ хъӕздыг у алыгъуызон культурон бынтӕй ӕмӕ бацымыдис кӕндзысты ӕрмӕст уӕрӕсейаг нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕйнаг туристты дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ та ацы фӕдыздӕхӕн гӕнӕн ис ӕмӕ суа республикӕйы экономикӕйы райрӕзты бындуртӕй сӕ иу. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Нӕ республикӕ хорз фадӕттӕ ис ӕппӕт дуне ӕмӕ уӕлдайдӕр та уӕрӕсейаг туристтӕ иууыл арӕхдӕр кӕдӕм фӕцӕуынц ӕмӕ сын уарзондӕр бынӕттӕ чи сты, уыдонӕй сӕ иу суӕвын. Ӕрвылаз дӕр нӕ бӕстӕм ӕрцӕуынц мингай туристтӕ, фӕлӕ сӕ нымӕц фӕфылдӕр гӕнӕн ис ноджыдӕр цалдӕр хатты, афтӕ нымайынц гидтӕ. У нас есть пока некая планка, которую надо достичь. 50-100 тысяч человек в год. Даже если это количество приедет в Южную Осетию, я вас уверяю, это очень сильно скажется на экономике, на развитии инфраструктуры, потому что с туризмом повязано очень многое. Сфера услуги, это мастерские, это сувенирка, элементарно хозяюшка в селе, который делает сыр, тоже вовлечена в это, потому что этот сыр будет потом продаваться. Карсанты Гурам туризмы райрӕзт рахуыдта республикӕйы приоритетон фӕдыздӕхӕн. Махмӕ ис 1400-йӕ фылдӕр историон-культурон цыртдзӕвӕнтӕ ӕмӕ ӕндӕр рӕсугъд бынӕттӕ, кӕцытӕ хорз бындур сты санаторион-культурон комплексы арӕзтадӕн. Информация по Южной Осетии уже есть о наших достопримечательностях, о нашей ментальности. Появились некоторые гостиничные номера, ну, разной степени. Не скажу, что у нас плохие, у нас хорошие гостиницы. Кафешки тематические уже появились. Нӕ республикӕ цымыдисон у ӕрмӕст уӕрӕсейаг нӕ, фӕлӕ фӕсарӕйнаг туристтӕн дӕр. Я жду, допустим, вот в этом году в октябре из Новой Зеландии, из Веллингтона. Оформили уже документы на этого иностранца. Ну, пока что самое далекое. А из российских уголков, как ни удивительно, но Владивосток. Нӕ республикӕйы къухдариуӕгад стыр нысаниуӕг дӕтты туризм райтынг кӕнынӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы фӕдыздӕхӕн гӕнӕн ис ӕмӕ суа нӕ экономикӕйы райрӕзты бындуртӕй сӕ иу, ӕмӕ ацы къабазы чи кусы, уыцы инвестортӕн ӕмӕ амалиуӕггӕнджытӕн паддзахады рдыгӕй цӕудзӕн алыварсон ӕххуыс. Ныридӕгӕн нӕм арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд агентад, кӕцы архайдзӕн ӕппӕт фарстытӕ дӕр скъуыддзаг кӕныныл. Экономикон райрӕзты министрад дӕр бацӕттӕ кодта национ туристон портал, кӕцы фӕахъаз уыдзӕн туристон къабаз райтынг кӕнынӕн. Нами прорабатывается несколько проектов, которые мы планируем уже со следующего года в рамках программы, ну, сейчас не получится, но в рамках программы льготного кредитования тоже там туристические базы. Портал саразджытӕн сӕ зӕрды ис фото ӕмӕ видеоӕрмӕджытӕ йедзаг кӕнын, маршруты фӕдыл аудиогидтӕ саразын ӕмӕ туристон порталӕн сӕрмагонд мобилон бастдзинад саразын дӕр. Человек не нарадуется, смотря на вот эту красоту. Естественно, это первые шаги в становлении нашей туристической отрасли. Кокойты Анжела, Туаты Давид, Куыдзойты Азӕмӕт, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд Абон. 37 ахуырдзауы хайад райсдзысты телепроект «Дзырд-ы». Ӕвзарӕн этап кӕронмӕ бахӕццӕ ӕмӕ жюрийы уӕнгтӕ равзӕрстой хуыздӕрты хсӕн хуыздӕрты. Уыдон сӕйраджыдӕр аргъ кодтой проекты хайадисджыты арӕхстдзинадӕн. Кастингы хатдзӕгтимӕ уӕрӕхдӕрӕй базонгӕ кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Егъау телепроект «Дзырд-ы» ног сезоны хайад райсыны кастинг уагъд цыд 3 боны ӕмӕ дзы хайад райстой 150 сывӕллоны бӕрц, кӕцытӕ уыдысты республикӕйы алы районтӕй. Уыдон арӕхстдзинадӕн аргъ кодта сӕрмагонд жюри, кӕцыйы сконды уыдысты паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» кусджытӕ. Уыдон абон хатдзӕгтӕ сарӕзтой кастингӕн ӕмӕ равзӕрстой проекты 37 хайадисӕджы. Ныр проект уагъд цӕуы ӕртыккаг хатт ӕмӕ дзы хайад кӕй фӕнды, уыдон нымӕц кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Ныр дӕр мӕнӕ ма 150 бӕрц сывӕллӕттӕ нӕм ӕрбацыдис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, се хсӕн уыдис тынг бирӕ курдиатджын сывӕллӕттӕ. Гъеныр мах та нӕ хъус дардтам сӕ цӕттӕдзинадмӕ уыйас нӕ, цас сӕ курдиатмӕ, ома куыд сырӕздзӕнис нӕ, кӕсӕм ӕм, куыд цӕттӕ у, куыд ӕй фӕнды. Жюрийы уӕнгтӕ сӕйраджыдӕр аргъ кодтой проекты хайадисджыты арӕхстдзинадӕн. Сфӕлдыстадон проекты ӕртыккаг сезоны куыд амӕй размӕ, афтӕ ныр дӕр йӕ хайадисджытӕн амонджытӕ уыдзысты Джиоты Оксана ӕмӕ Мамиты Григорий. Конкурсы хайад райсынмӕ ӕвзӕрст чи ӕрцыд, уыдонӕн райдайдзӕн сфӕлдыстадон архайд. Проект дзырды сӕйраг нысӕнттӕ сты курдиатджын фӕсивӕд рабӕрӕг кӕнын, ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ размӕ кӕнын. Проект стыр хайбавӕрд хӕссы ирон ӕвзаджы размӕцыдмӕ ӕмӕ популярондзинадмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры хсӕн. Байгом кӕны ног нӕмттӕ, ног стъалытӕ, кӕцытӕ сты ӕрбахонӕн бынӕнц алыхуызон мадзӕлттӕм ӕмӕ уыцы мадзӕлттӕ ноджы барӕсугъддӕр вӕййынц уыдон фӕрцы. Фӕнды мӕ уый дӕр зӕгъын, ӕмӕ Мамиты Гри ӕмӕ Бестауты Юля хайад кӕм исынц, уый уыцы проекты алыхатт дӕр вӕййынц хорз. Ома, зӕгъӕн ис, ӕмӕ сӕ нӕмттӕ сты ныридӕгӕн брендтӕ. Паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы эфиры проект ӕвдыст цӕудзӕн октябрӕй фӕстӕмӕ. Тыбылты Эльвира, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Хӕрзаудӕн акци политикон партийы Ныхасы фӕсивӕдон хайады хъӕппӕрисӕй уыдон та радон хатт ӕмбӕстӕгтӕм байуӕрстой уардийы талатӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй алчидӕр архайы, цӕмӕй йӕ кӕрт ӕмӕ ӕхсӕнадон бынӕттӕ дӕр рафидауой хӕрздӕф дидинджытӕй. Активистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ма уардитӕ балӕвар кӕндзысты Къуайсайы скъолайӕн дӕр. Политикон парти Ныхасы фӕсивӕдон хайады минӕвӕрттӕ радон хатт сорганизаци кодтой акци. Ӕвзонг активисттӕ нӕ республикӕмӕ ӕрластой 1500 уардийы тала. Организатортӕй сӕ иу Музаты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй уыдон ахӕм акци сарӕзтой ныр цыппӕрӕм хатт ӕмӕ та радон хатт не мбӕстӕгтӕн ӕнӕаргъӕй байуӕрстой уардиты мыггаджы бынтӕ. Бирӕ адӕм нӕм ӕрбацыдис мӕ сын сӕ райуӕрстам. Иу адӕймагӕн ӕртӕгалон скирозӕ. Стӕй ма ноджы сорганизовать кӕнджыстӕм дыууӕ-ӕртӕ мӕйы фӕстӕ, куыд нын фӕгӕнӕн кӕна, афтӕ ма таджы ӕрбаласдзыстӕм. Кӕд ӕмӕ акци 12 сахатыл райдыдта, уӕддӕр типографы бӕстыхайы территоримӕ адӕм ӕрбацыдысты раздӕр. Голландийаг гвардийы мыггаджы бынтӕй республикӕйы цӕрджытӕ ӕрмӕст сӕхицӕн нӕ хастой, фӕлӕ ма се ввахс адӕмӕн дӕр. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ фӕстаг рӕстӕджы цӕрджытӕ фылдӕр кӕй архайынц сӕ хӕдзӕртты раз рӕсугъддзинадыл. Ну, мне очень сильно нравится то, что наш город украшают разными цветами. Каждый раз, когда я прохожу со своими друзьями, я замечаю, что наш город благоустраивается, и нам бывает очень приятно. Уымӕй размӕ республикӕйы цӕрджытӕй уардитӕ чи ахаста, уыдонӕн ныридӕгӕн дидин ӕфтауынц, зӕгъӕм, ирӕтты уынгыл инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ арӕзт ӕрцыд, уыдонӕй сӕ иуы раз ныссагътой ацы мыггаджы дидинтӕ. Хорз сӕм зилынц ӕмӕ сӕ уындӕй адӕймаджы зӕрдӕ райы. Музаты Алан ма банысан кодта, уардитӕй ма кӕй фӕхай кӕндзысты Къуайсайы скъолайӕн дӕр. Отаты Алена, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Не мбӕстаг зарӕггӕнӕг Лалыты Альберт йӕ ног зарӕг ныффыста батальон Сӕрмӕты хӕстонтыл. Донбассы нӕ лӕппуты сӕрмагонд хӕстон операцийы ӕвдисынц лӕгдзинад ӕмӕ ӕхсардзинады цӕвиттон. Хъахъхъӕнынц нӕ иумиаг райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ сын зарӕгӕй дӕр хъуамӕ ссарӕм сӕ ном. Афтӕ нымайы Альберт. Куыддӕр фехъуыстон Сӕрмӕт батальоны тыххӕй фронты Шавдеевкӕйы, Шостаккӕ, Курскы сӕхи куыд дарынц, куыд хъайтар ӕвдисынц сӕхи, уымӕ гӕсгӕ мӕ хъуыдыйы уыди, зӕгъын, зарӕг ныффыссон. Ӕмӕ ноджы ныхас кодтон лӕппутимӕ Сӕрмӕт батальонӕй, семӕ ныхӕстӕ кодтон, ӕмӕ бахатыдысты, ома кӕд дам дӕ бон уӕд ма дам махӕл дӕр зарӕг ныффысс. Зарӕгы мидӕг в основном сӕ ну, батальоны тыххӕй куыд хъайтар ӕвдисынц сӕхи ирон лӕппутӕ. Мӕ моджы радих кодтон сӕ комбаты. Йӕ позывной Че Гевара. Йӕ текст цӕттӕ у, то есть музыкамӕ гӕсгӕ ныффыстон, то есть вӕййаг музыка ис ӕстӕккӕ. Уымӕ гӕсгӕ ныффыстон, мел дзӕбӕх спотти. Цымыдисдӕр гыццыл проблемӕтӕ музыкайы фӕдыл мӕ уыцы проблемӕтӕ надеюсь мӕнӕ на днях сӕ аскъуыддзаг кӕнджыстӕм мӕ куыддӕр музыкамӕ къухтӕм бафта, афтӕ ныззапис кӕнджынӕн студияйы мӕ гӕсгӕ ногмӕ ӕвзӕр сӕвджын ис. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дон 8 сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕасӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 17 градусы. Ивгӕасӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19, ӕхсӕвы 13 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕасӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 14 градусы. Ивгӕасӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.